Pakete, landenpakket ku señor Evelyn Wever-Croes a firma ta yen di kosnan ku ta únikamente sufrimentu pa e pueblo aki. Kier bai introdusí kambionan den e leinan laboral ku ta bai hire and fire, ke bin ku un BTW di 12,5% ku ta bai afektá pais Aruba i e pueblo severamente, ta bai kousa un inflashon grandi i kier bai posiblemente asta deshasí di e kompanianan di gobièrnu. Setar, web, Elmar ta papia di hasi un onderzoek si ta bal la pena pa tene e kompanianan aki, ke men nos ta mira un intenshon einan tambe di parti di e landenpakket i ta papia di dolarisasi, esei ke men ku praktikamente kier deshasí di e Banko Sentral di Aruba, kaminda ku nos tin por lo menos 150, 120 profesionalnan ta traha, personanan ku nos ta konta hopi riba nan den nan konsehonan pa maneho no únikamente monetario pero pa e maneho sosial ekonómiko di pais Aruba. E direkshon ku ta bayendo ta uno hopi robes i e ta preokupá nos, pero nos tin ku lucha huntu. Esaki ta un lucha ku nos tabatin oportunidat pa kambia e direkshon dia 25 di yüni, el a pasa, pero awor ta e momento pa sindikatonan, tur esnan ku tin interes di e pais aki, interes di nan miembro, interes di e pueblo aki na pecho, mester sali duro padilanti, pasobra mas lie posibel Aruba mester haña oportunidat pa hasi un eskohensia di nobo.